Nyob zoo na. Nplig ua zog auv nplej tuaj kuv ntiav nej auv nplej os. Tuaj kuv ntiav nej auv ib nab no tau 50 txhiab. Yog nej tsis tsuag tsam kuv muab auv tas nej tsis los auv thiab. Ntiav auv ces tsuag tsuag lauj. Cov no tuaj auv, cov no tuaj ua zog auv ntag cov no. Coob tas tas. Tab mas auv ib nab li los 50 txhiab os, yog muab qee thiab ces tsis los thiab, muab qee ces ib yam li uas tsis txaus xuv lwm no ces tsis tau thiab. Yog sab luaj no es hnov tau mus ze ze xwb, mus kiag no ntxeev kiag ntawm lub roob ntawd ces ploj ntais tod ces txog kev ntawd. Tab sis ntiav khim nyiaj tshaj. Mus kiag ntawm lub roob kaum ob zis liaj ploj ntais ntawd tod ces kev tshiab tod kiag thauj kiag xwb. Nej twg xav auv ces tuaj auv na, tsis tsuag tsuag ntawd ces peb muab auv tag nej tsis tau auv ces nej khuv xim. Hais tias nplej no ces peb muaj ntau peb lam muab auv no xwb, yog tsis muaj mas peb tsis ntiav nej auv lawm. Muaj ntau lawm, muaj ib yam faib sawv daws noj, nej auv mus ces yog nej yuav nplej los muab kiag ib qho nej, nej yuav nyiaj muab kiag nyiaj nej xwb. Rau khau ua num tiag no na, xab maim no na. Tsis nqa nqaim tuaj thiab. Ua yog. Auv mus. Auv kiag ua, siv lub maiv no ntaus xwb. Yog. Ua yog koj cov no koj khia no, auv hle lauj. Tib zeg laim tod thauj tsev. Yog, tab yog koj ziab tod ces xav ziab tod mus thuav dlua tes. Lawv koj pheej tom yuav tsis lej ho xwb tsis muaj Hmoob auv li. Koj coj txog tsis muaj chaw ziab los. Txog tod mas yooj yim tshaj os. Puab cov hluas, mej tsis txhob saib maiv lus npaj mej li yuav moog no ob tam tsis os. Ho yog mej tsis paub nog los kuv nog mej auv. Leej twg tu los kav tsij muab rhais nab ntsis, leej twg mam khaws xwb na. Koj ntshe peb xav, mej puas muaj ib tug qhais koj? Mej cov puas qhais? Mej cov qub ntawd mej puas qhais? Mej puas qhais tab sis tus dag koj tias yog hnub kws peb ua twv pum leej twg tu yog tus koj mej yam. Tsam yuav mawg luaj ne, yog tais lub kab pes das no los. Au ib nab. Koj tsis siv koj au puas tau tso, txhob tias ib seev ib seev na. Npaum koj ces tsib yig koj xwb. Nyias au nyias yuav. Muab ua hlua tuaj lug ntsis rau kawm au no, muab txuj ua rhu rau koj tom koj hlua tuaj lug ntsis kawm au no. Koj tuaj koj au kawm los maiv kaum. Tsis loj yam. Tsis dlhau ne, koj twb coj no tsis dlhau na, nqus tsis loj ne. Nqus es nqus tub feem huv no xwb, txhob nqus feem koj sau koj cev mas. Lub no yog lub los. Nqus lub sau, nqus. Nab ntsis meb tus nyeej tuaj zov. Nab ntsis mas kuv mam tus nyeej zov. Kuv mam tus nyeej tuaj pab zov es. Tag kis kuv yog los me ntsis koom xwb mas. Koj ntsis ob lwm no tsis pom ntsis koj tsis tooj niam, tsis tsheb tuaj tos kuv. Kuv mam ua tus zov. Ua li ntawd mas. Koj tseem koj seb koj tseem tau. Ob tug yog koj ob tug pav tsis khov. Kuv los kuv kwv tsis tau, kuv au xwb. Tus kab cuam no puas khov au ib seev ne? Tsib seev os. Nej tsis muab quav nyab xiab ntsis seev tau. Tsaus ntuj tiag tiag. Muab lub ncauj nab kom pav ib qho quav nyab thiab tso. Tso siab twg. Kuv kiag yuav tsaus ntuj os. Kiag yuav tsaus ntuj, au tsis cev mas. Ib pliag no tau 50 tseem tsis kam au thiab. 50 mas kuv mas nam tsis tseeb. Ntuj, Lauj Txwv mas zoo tshaj plaws li kua maiv xwb. Koj cov seev no es. Đùa bao nhiêu bao? Còn bao nhiêu? Au muag. Meb zoj meb nab nplej ko. Tej ko yuav npaum tej tug yawm laus muaj xya yim caum mej txeev nkaus. Li no xwb lauj.